tini video makaika ang joto no kenar nam sunggo chaimar nam sunggo je social media o je nugui tongmani ang abun kok sanai ang tanggai kubun borok bai phaina nangkha ang tai mohe mangkha ang joton sanai ang Sunil nogo santi maya ni bising tino ang kubun borok bai phaina nangkha tangai ang santi maya gorib hanai santi maya homni no nongni re khulaijago bar dur hunjago mohe bari no ani nukmo tani no Sunil ni buma buka chong ano bunani kudio duga rokla theriwo Sunil ajora kun kotha saya bihik besano tamhi abo kuno bona naya bihik besano kun kiar khaya tomo hanya bonibo ano ase photi bodi bor Sunil ni buka chong ano nok ni re khlai chong duga la there tongo bunani kudio Sunil abro kun kotha saya ang gorib besangmani bai genang nogo hamjuk sobene ang asno osanti engkha asno satok sakha ang hani bagi santi mayang kubun borok bai phaikya ano tabu phana santi ke toninani risidi ano tabu tanai tukdi ang kaham no tongo ano osanti takai sidi ang norong no khungo santi ke mato yin bodalang orphan tong phesinai norok gorib besanai nai ano sangnai ya haya gorib besanong mani bai ano je khufai no sawo angase honni barate ektawo ang nongni re khlaijawi tongo Sunil kotha saya ang kono pesai ni asawi bo tamla mangkaja bihin bagi kotha sama kare besai besan aprenggang ke bo bumang phasa mangang jabo bumang phasa mangge kini nang jago boroni besai mangkha bahai ke besai hinka nor bahai ke besai hini man thaiga haro sajago Sunil ni buma phasang bai nong ni reply jago hot ni barata ekta reply jago angan khunga bahai ke santi manai besai nai borok bihing bai bo phisa sai je khub phano hunjago gorib phane angano khunga bahai santi manai sama nangma jaga bo khonde ri jago buma phasang bai salni tin bela le mai shawo ekta ga kamai khlai me aro hunjago Sunil ni buma phasang bai joto jaga no khontai gorib no nakhe gorib khao ro hunjago ang bai shukang nai ro hono busla no kubun borok bai nai kai ni hino ganang sai nai haro hono gang ar bai ke bekha bathangwai ang kering mani bai asik ke satok jakha tai ano bunan kudi unai salsa an bakara no khol thangka Sunil bu phan no khol thangka nongni mohai bure an no khung no khaya sa am tai no ko phai an nai honni barate ekta no khol thangka gang khe biang no khon nai
asuk khoti boro batek tau ang samno ko thang thunai serai kana ang anu khungo tong khang ke se Sunil Debbarmani tai no ko ki phil abu haro heno jang tai dino phai kya ani ma babu no ko phai ka ani ma babu no ko ekuidin tong kha ekuidin tong maria golo Sunil ko no ko thase sagoya behe bersama saya jama tong kha boba he tong kun phan singya tab ka tame behe besar ni nai chu tab ka tang nai chu ta nai chu ni tai behe besar na care khai ma kare tab ka tang nai chu ta nai chu bi ang ni nu khmo tong ma lian ba ge no ang kubun bor we phai kya ano alamo ke buta ke beng thu ano shanti ke to nan de de tai ani ma babu song bere na thang kan ke ba besan no ko chawle thang na mu chung ya dong ba ani ma babu song bere kan ke ba ma khang ma ya hinja ko chaja ba ko chaja ya gori phane ne ke chaja ka tamung kha chaja ani mano no गरीब लोग भाई काई नहीं चालिया गरीब बेचारो हाय तो खनो कर्मा दुख ना देखा हम जागो जो मेरे पे मेरे खनो हारो अंशो राम पुषारो तो मेरे अंशो गान माँ बाबू चों हुरन चिमने no besar no hone thangli ala si jagai thangai bo kun se makhang ti se ko sa le kun mai ang ka ba thangli an ma ba bo song ke ani babu ha ke no o koi ti no thik am Sunil jom lo chanti maya bising tinggal kubun boro be phage boro ganang nai kani hino basala no amai sukang nai no kai chung ta tabu tan gori borong na chuna na tanai to ge gori borong ang bese o chanti o tong chabu sai manai chabu no chabu ta mang tong ke o sai me ya ang se o chanti ke ma tong ka masih mana ya ro ke ma tong ka song ma ya ro ang burung de bo ano chemo de mai jari ya ano ha ke ro to ne wo gori bang mani mai asigang satu jangan angkat agi serai asai purun simni no ano sandi kalai mani Sunil Debbarmani phaso apun simni ano sandi kalai nang mani serai asai purun ramko sapa no re me ya hande apun simni no ano sadongan nang mani apuro hano ani serai ek mas 10 दिन kha apuro hano no kawa aso pinai hano kutu tongo Sunil Debbarmani mohai gori boro rongo mane nai englia hainglia nai apuro hano ang
ang asugo saja balik dong aporo ang joton mutu dong saja balik dong anu kutugo bari besar namanya pasong orang repai meya ada kuno aporo asung saja tangka ang apur pan mau kamu kira masuk asang hati hendak saja itu mesti besayang membawa kok pasti sayang bingung kira kaya ang sam nasi dong ya ro anu apurun cimni no goreng besar ni satu jam nangka anu apurun cimni no mau hai kaya ang jodoh sana masuk gua sabun no sab tamang awo tuh semia tuh kang macam mana kau nak sangka anu kebutan itu deh anu sandikan tuh deh ang besok kau genang besar ikan ini kaji ang tuh goreng besar no tanah itu deh ang asam salam sungguh jotonon sawo ang mahayang ini kubun borok baik kaya nangka cantik mayang main bising deh anu kebutan naik sih deh ang kan tuh tonggo jeket serena nih jeket cuma longo bak jotonon kipil nade anu tabuk sandi ketonan deh ang norong nukunggo santi kaman toyan bagay ang nokore phaiga anu tabuk tanah itu be ani lamo kebuta kebeng di ang asam sanam sunggo lukorong